саламатсыздар ма? Кентау қаласындағы мына Сейфуллин 106 және мына жерде Сейфуллин 110-ші үйлер бар. Осы үйлердің алаңшасына, үйлердің алдына ойын алаңшасы, спорт алаңшасы керек. Бірнеше мәрте видеолар түсіріп, әлеуметтік желілерге салып жатырмын. Өтініш қала әкімі Жандос Тасов, біздің Кентау қалалық мәслихатының депутаттары, мына жерге балалар ойын алаңшасы керек. Қараңыздар, мына жақта да балалар ойнап жүр. Біздің екі осы үйде кішкентай балашаға өте көп. Қазір ана жақта ойнап жүр. Көріп тұрсыздар ғой. Сосын ана жақта да кішкентай балашағалар. Осы бәріне осы жерде қазір ойын алаңшасы болса, олар сол жерде ойнайтын еді. Машина жолда ойнамайтын еді. Сізден өтініш, Тасов Жандос мырза, осыны қарастырып бюджеттен ақша, депутаттар осы бюджеттен ақша қарастырып осы жерге Сейфуллин 106, Сейфуллин 110-ші үйлердің алдына балалар ойын алаңшасы керек.